Cɛ lɛr kä Malɛ, kä Uganda, kä Kenya, kä Ethiopia, kä Australia, kɔ tɛn a jiɛn tɛn fany kä Australia wia mi ciarɛ jɛ, kä US, ɛ yom laat ɛ walɛ mɛ, thaa dee ruacɛ mɛ, ɛ yom laat, ɛ thaa 4 mɛ tekɛ 50. Ɛ yom laat ɛ walɛ mɛ kä ŋä ruacɛ. Cäŋ kä wä diɔk, yom laat, cäŋ kä wä diɔk, kä yom laat, ɛ walɛ mɛ. Yom laat, ɛ cäŋ kä wä diɔk, lap Sunday, April 14. Jɛ ruac kɛ ŋä walɛ mɛ. Min te ni jɛn thi̱n jɛn ɛn, ko la gɔaa ni ɣöö na bi na diɛ la thuɔɔ. Ba wee ŋa̱ ni nɛ cɛ tuɔɔ, ba ŋa̱ ni nɛ kärɛ tuɔɔ. April 8, sorry, April 8, bia päl kä April 8. Cɛ wee April 14, kä April 8. Ɛ cäŋ kä bädäk ɛ walɛ, sorry, bia päl kä. Min dee lar yɛ, ɛ ɣöö nɛnɛ, gɔaa ni ɣöö na ba thuɔɔk ba kä lat. Cäŋ tɛm mi ci yɛ tiam, bia lar ni cɛ kɔ tiam, kä mi tɛm mi ci yɛ mam, bia wä nɛnɛ cɛ kɔ mam. Kä mi tɛm mi ci rɔɔdɛ riɛl, bia wä nɛnɛ cɛ rɔ riɛl, kɛ thuŋ Nuäär, ba wä nɛnɛ, kärɛ wä kɛ gua̱a̱dɛ mi nan dee wee kɛ jɛ. Cɛ lun ni ɣöö nɛnɛ ji̱n ci dual, kä cɛ lun ni ɣöö ji̱n ɛ ci mi di̱i̱t tuɔɔk. Yɛ la na kɛ gua̱a̱dɛ, kɛ ɣöö ni ca i̱ kueŋ ni na ŋa̱th ji̱ naath ɔ, kä news ɔ, ɛ wä bi na la thuɔɔk. Mi la buɛy kɛ ni news du na diaal ɔ, ɛ wä min thuɔɔk nan, ɛ min tiam na biɛ lar, kä min luaŋ kɛ biɛ lar. Ci na bi buɔth ruaacnä, bi na la ti kɛ dɔ̱ŋ kä tuɔɔk, ɛ run kɛnɛ muɔlɛ ba ji̱ ɣöö cɛ gua̱a̱dɛ. Ɛ cäŋ kun na moc moral, la läri moral, lakin la di thuɔɔdɛ. Bi thuɔɔk bi wä thuɔɔdɛ jɛ nɛn, but moral lan jɛ nɛn. Ko moral ɛ go̱l, ɛn kual cɔl motivation ɛ go̱l, kɛnɛ min cɔalɛ awareness. Awareness bä yɛ aware kɛ ɣöö ŋu mɛlɛ rɔɔdɛ. Motivation finally bä yɛ motivate kɛ ɣöö nɛnɛ min dee nɛ lɛl kä min gɔaa kä kɔn jɛ nɛn, jɛ nɛn in gɔaa kɔn, kä kɔn mi canɛ jɛ lɛn dee nɛ wanɛ. A jɛn kulɛ wä kɛɛl motivation and awareness. Kɛ awareness and motivation. Cɛ rɛ kɛ news and awareness lo ni ɣöö news ko lär ni na wä ŋu mɛlɛ rɔɔdɛ. Kɛ ŋu mi lär run. Kɛ ŋu mi ci rɔ lär thiaŋ. Kɛ ŋu mi ci lär thiaŋ a jɛ. A jɛn awareness. So ram mi nan in dak, min kui̱cɛ mi ŋäc thok jɛ lapnä. Ɛn awareness, yani, ita btawir al khabar bi yala na wä ŋu mɛlɛ rɔɔdɛ. So mi lɛ rɔɔdɛ jɛ nɛn, min ci rɔ lat ɛn walɛ mɛ, bia share walɛ ca bi jäny ɛlɔŋ ruac. Bia share, mi lɛ rɔɔdɛ, mi ci na yiëth kä dɔmɛ, kä ji̱ kä mi na yiëth wurɛ mi kä dɔmɛ, ci na yiëth kä Nyayiŋ, mɔ ci na yiëth thin ɔ, ca ja̱a̱ŋ ca kɛ joc. Ca rɔ go̱l kɛ däbabä nä, ci duɔth in däbabä nä ca rɔ go̱l thin. Mɔ ca rɔ go̱l rɛy däbabä nä mɔ, ci dhɔr wä kalas. Ca ti juɔc dee jäl kɛ ci ɔ ca juɔc. Yɔ ni ba di go̱l däbabä nä kɛ jɛn kuäriɛn ɛmɛ. Kuäriɛn ɛmɛ, jɛn ta̱a̱ yɛ ta̱a̱ gat deet, la nhɔk wä bɛ ret bɛ lɛl, la nhɔk wä bɛ wä ko̱r, kuɔ na ko̱r. So after cɛ, ci däbabä ni, ca däbabä ni, ca na juuc cɛ dhɔl, ca kɛ na gɔaa ma kul te na, na kɛ ma kalɔ, ca kɛ duac piny gɔaa. After that, ci ŋu tedi, ci dhɔl, ko dhɔl jälkɛ, ci dhɔl, ca rɔ lɛ nyɔk kɛ nyuur, ci wä kɛ kuanɛ rɔ tanzim, ko ko̱r mi tuɔ bia rɔ lɛ tanzim. Gua ku dhɔl bä tanzim kɛ jɛ, cɛ ji̱ Makal cɔl, cɛ ji̱ Makal jiɔn nɛ kui̱ tha̱a̱ŋ a cop nɛ kɛ Makal. Ti yarä bar. Kuɛ lar ciɛ jiɔn a yarä bar tha̱a̱ŋ a ci cop nɛ kɛ Makal. Ni nyɛn kual wä nɛ na kɛn kä Makal. Mɔ ci kɛ cop kä, mɔ ci na wä hɔ, cɛ na nyɔk kɛ ciöl ɛ jɛn. Cɛ na jiɔ jɛn nɛ yɛn, luɔ̱nyɛ jɔw. Ŋuɛnɛ cikɛ loc jɔw. Ŋuɛnɛ cikɛ loc nɛ dɔmɛ. Ŋuɛnɛ cikɛ loc ni rɛy dɔmɛ wä, guayɛ canɛ nyin thin kä mɛ cikɛ loc jɔw guic ni kɛ ŋuɛnɛ tɛnɛ rɛy däbabä ni, ŋuɛnɛ cikɛ loc jɔw. So ko jɛn cɛ rɔ bar kɛ tha̱a̱ŋ däbabä ni jɛn juc jɛn ram gatdan ni kuäär cɛ rɔ bar ko ci kac jian ni dian ni cɛ lar yɛ. Ni gat mɛ yɛ rɔ bar la kuäär in kual go̱rɛ jɛ kuäär in di̱i̱t la bot kɛ la jɛ la luɔy Nathir thi la kapɛ Nathir i̱ ciaŋ. So cɛ duɔth rɛy thurbiɛl rɛy däbabä kä. Ni dhɔl guic ni ya däbabä ni ko päl nɔ dhɔl ci dhɔl cikɛ loc dɔmɛ. Mɔ ci dhɔl cikɛ cop kä dɔmɛ mɔ, ci dhɔl wä nyuur. So nyuur nyuur kɛ dhɔl, cɛ nɛɛkiɛn cɔl, cɛ rɔɔdɛ col dirɛ mi di̱i̱t, cɛ rɔ col guɔ mi di̱i̱t kä Makal kɛ jiɔ dhɔl ya rɔ bar. Kä kɔn bia riɛŋnɛ banɛ bɛ wä Wulaŋ, banɛ Wulaŋ wä käp, kä banɛ Nathir wä käp. Ɛ kɛn nɔ. So mɔ cikɛ luny jɔwɔ, ko dhɔl cikɛ wä ni rɛy dɔmɛ. Dhɔl cikɛ luny ni cäŋ, ni rɛy dɔmɛ. Wee luny kɛ dhɔl rɛy dɔmɛ mɔ, and then ca dhɔl cikɛ ben riŋ kɛ ret, cikɛ wä rɛy dɔmɛ. Kɛn rɛy dɔmɛ mi nani mɔ city. Ko gɔaa mi na diɛl la thuɔɔ, kɛn rɛy dɔmɛ kɛn. But kekɛ cop kɛ Nathir, ya gɔr ni an ya gɔr giɛ kɛ Nathir, ci di kumɛ cɛ Nathir yɛ käp ɛ kac. Dee kumɛ kärɛ cop kɛ Nasir nɛ Wulaŋ kärɛ cop thi̱n. Nɛ Wulaŋ kärɛ cop thi̱n. Ɛ dɔmɛ ni lat kɛ kɛn di lat ni wä dɔmɛ kɛn nɛ Nasir kɛ nɛ Wulaŋ kɛ cop thi̱n kɛ Nasir kɛ kɛ cop thi̱n. Kä nɛ jɔk Nasir ka cop kɛ kɛn kualɛ mɔ ni jɛ clear kä yɛn nuɔrä ti kɔn la guɛ motivation and awareness. Mi wiaa ka yɛ wä nɛn gɔ̱a̱r kɛ jɛ kɛn ja̱a̱ŋ ɛ ca wee ca Nasir käp kä ca dɔmɛ käp cuɔrɛ but ɛ thuɔ̱k ɛ kac. Thilɛ Nasir mi ca käp thilɛ dɔm mi a kä cä ruac kɛ naan rɛy Nasir. So thilɛ Nasir mi ca käp ɛ dɔmɛ ni cikɛ wä thi̱n. But kekɛ cop kä Wulaŋ cikɛ ji̱ wä dɔmɛ kɛ luc ci luc kɛ dhɔl jɔw cikɛ wä dɔmɛ. Ɛn te ri pany ɛ kumɛ tɛk kä dɔmɛ cɛ wä dɔmɛ ɛ kumɛ. Lakin kärɛ cop kä Wulaŋ ŋot rɛy Wulaŋ kärɛ ni cop thi̱n. Ko mani yɛn bä bia telephone kun kan bä bia muɔ̱ŋ kɛn dhɔl ba kuën yiëë kɛn. Bä bia ruac kɛn dhɔl bia muɔ̱ŋ kɛ ba kuën yiëë kɛn. Ba jiök kɛn ɛ thuɔɔk puc cɛ wä rɛy dɔmɛ but kärɛ cop kä Wulaŋ. Lakin Wulaŋ dɔmɛ city kä Wulaŋ but kärɛ cop kä rɛy Wulaŋ ni di̱i̱t. So ɛ run banɛ kul tekɛ news ti gɔw ɛ run kɛ thiaŋ cɔrnɛ kɛ kɛ run waŋ ban tekɛ news ti gɔw ɛ run kɛ run waŋ kä kɔn nɛmɛ. Kulɛ thiaŋ kä kɛ thɔŋ mi ban tekɛ news ti gɔw. So jɛ nan dee bɛ kuën yɛ run ban tekɛ news ti gɔw. Kä ŋu mi ci rɔ la̱t kɛ pemɛ kä Central Nuer wunɛ mɛ la bɛ mɛ pe pan gakɛ mɛ wä na gɔw. Banɛ news kɛ liŋ bä run kɛnɛ muɔlɛ. So wä na gɔw news ti nyin gɔw bikɛ tuɔɔkä kɔn. Jɛn ɛ jiɔ yɛn juɔmɛ kɛɛliw kɛ pay mɛ bɛ la pay bita good news. So cuɔrɛ a lɔ jun ci bi pɛn yɛ than nath kɛ dɔŋ mɔ cɛ wä dɔmɛ mɔ. Ɛ cɛ dhɔl yɛ kɛ juc kärɛ dhɔl juc ɛ ɣöö ci dhɔl cikɛ lɛ loc jɔw. Thil ram mi ca juc. Thil ram mi ca juc ɛ kɛn ɛ ɣöö ca lɛ ca dhɔl lɛ jiɛ. Ci dhɔl lɛ wä lɔŋ kɛ ɣöö ko̱r bä la lɔŋ raan. So jiɛ nɔnɔ thilɛ mɛ di̱i̱t cuɔrɛ jɛ guic ɛn ɣöö cɛ wä dɔmɛ. Ɛ riɛk mɛ di̱i̱t no cɛ riɛk kä dhɔl. Ɛ ɣöö cɛ wä dɔmɛ cɛ riɛk. Ji̱ ram mɛ guiy jɛ mɔ mɛ wi̱i̱ kɛ wä jiɛn walɛ ko kɛnɛ gɔ̱rɛ ja̱a̱ŋ. Gɔ̱r kɛ jɛ kɛn ca way ɣaami. Ɛ ca joc ɛ kɛn ɛ cikɛ wä Nathɛr ɛ kac kä kɛ wä Nathɛr. Ji̱ nuɔrä mɔ mi nhɔk nuɔrä. Ja̱a̱ŋ kä kɛ wä Nathɛr thilɛ ja̱a̱ŋ ti wä Nathɛr ko bia guiy ni walɛ ni kɔn ni gɔ̱r yɛn. Ni kɔn ni nhɔak wä ba duɔrä ba gɔ̱r. Bia guiy ni walɛ bia ŋa̱c ni wä thuɔ. Kɛ dɔŋ cikɛ wä Nathɛr kä kɛ wä Nathɛr. Ɛ dɔmɛ ni cikɛ wä rɛydɛ but cɛ rɛy Nathɛr in di̱i̱t ɛ rɛy dɔmɛ. So jɛn bia ŋa̱c ɛn ɔ yɛn nuɔrä ɛn wä wänä kɛn dɔmɛ kä kɛ wä Nathɛr. Ko jɛn bab lar yɛn ɔ kɔn ni nyi ŋuan bi confuse run kɛn walɛ mɛ wi̱i̱ thok wɛ ben walɛ mi wa lar lɔŋ thok. Kä wi̱i̱ wä jɛ kä Clubhouse. Wi̱i̱ wä jɛ guäthdiɛn kä news bi lan ɛ wä nuɔrä ca juɔc kä Nathɛr no. Kä kɛ wä Nathɛr nɛ Wulaŋ ka cop ɛ kɛn. Nɛ Wulaŋ ka cop ɛ kɛn. A wä na kɛ lät kä wä na kɛ mi kua yio̱w kam raa lɛl kä ŋuc a cɛ riɛr ɛ ɣɔk kä ni. Ya ni päl kä. So njɛ nɔnɔ. Dhɔl ka thin gɔwkɛ kɛn Wulaŋ. Kɛn Nathɛr dhɔl ka thin gɔwkɛ. Dhɔl ka thin gɔwkɛ kä Wulaŋ kɛnɛ Nathɛr. So ɔ tekɛ nyɛ yiŋ. Okay, tekɛ nyɛ yiŋ. Tɛ ram mi ci lɛ gɔ̱a̱r mi nɛn thɔŋ bä cɛ gɔ̱ tekɛ kɛ nyɛ yiŋ. So jɛ nɔnɔ tekɛ kɛ nyɛ yiŋ. So jɛ ni banɛ ŋa̱c nɔ tekɛ kɛ nyɛ yiŋ jɛ nɔn ca wä gɔrɔ ram mi te jiɛn ni kɛ Nathɛr. Jɛ nɔn cɛ gɔr kɛ kɛ Wulaŋ cɛ gɔr ni tekɛ kɛ nyɛ yiŋ cikɛ tekɛ. Ko gɔaa ni bi na diɛl la thuɔɔ. Ko nɛnɛ motivation and awareness. Bia la jiɛ kä bia ŋa̱c ɛn wä bɛ lat ni thuɔɔ bɛ ya aware bɛ la thuɔɔ. Ko nɛnɛ ca nuŋ sugar coating ca nuŋ wä nɛnɛ bi gal bi na la läri mi ci mɔ gua̱a̱dɛ kɛ wä ba kulɛ wen nɛnɛ kɔn ɛ gɔw nɛ jiɛk ɛ cɛ gɔaa. Kɔn ɛ thi̱n gɔw nɛ mɛ tɛm mi wi̱i̱ kɔn tiam bɛ lar yɛ bɛ jiön nɛ cɛ kɔn tiam. Kä mɛ mi can luɔ̱ŋ bɛ jiön nɛ can nɛ jɛ luɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö bi na la duɔ̱ɔ̱r bi na rɔ ku rial kä ɛn ko̱r ɛn ta̱a̱dɛ. Ko̱r la bɛɛkɛ bia na la joc kä tɛm mi bɛ lɛ nyɔk ɛ joc jɔw tɛm bia ŋulɛ tɛth ni jɛ ta̱a̱ ko̱r. Ko̱r kɛɛliw ɛ ko̱r. Kä lɔ ci bi pɛn yɛn man ni gan ti kɔn dol yio̱w kä lar ɛ contribution lɔ ji̱n ci bi pɛn ni gal ɛ kä mɛ ca na joc thi ram ca joc. A jɛn ta̱a̱ ko̱r. A jɛn dee lar yɛn nɔnɔ a jɛn ta̱a̱ ko̱r. Ko̱r kɛɛliw ɛn ta̱a̱ dɛn nɔnɔ wëë nhiam kä wëë jɔw. Cɛ rɛ kɛ dap dap ila min di̱t ŋa̱cni wee walɛ mɛ dɔ̱ŋ thik gaat mi wee gaat dap thik rɔn walɛ mɛ ŋuan kɛ lɔŋ. Kä mi ci ku nɛy ti kɔn wä bɛ ŋuan kɛ di̱t ŋa̱cni wee mɛ ci na tɛɛth kɛ dɔ̱ŋ thik ya dap bi ji̱ ya dap cɛ rɛ mɛ mɛ ŋa̱t. Kä bi lɛ guiy bi ŋa̱cni wä naath mɛ ci kɛ mɛ ca kɛ dap kɛ dɔ̱ŋ thik bi jiɛn raan duel wal ni wɛ kɛ wä na wä ni ciaŋ li̱w na yɛn te ciaŋ nɛ Western world mɛ dap kɛ kɛ wä na kɛ wä. Duŋ ci na wä ci na dee ro̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. So raan ci guic ni wä ni nɛ ɣä a ko̱r ɛn ta̱a̱dɛ cɛ rɛ ɛn ta̱a̱ mɔ la wä. Ba ɛ walɛ mɛ bɛ ji̱ lɛ juɔc jɔw run bi rɔ lɛ nyɔk ben nhiam run bi rɔ jɔw run bi rɔ nyɔk ɛnɔ jɛn ko̱r nɔnɔ. Kä jɛn ko̱r la gɔaa mi gua̱n ju yɔ la ju jɛ gɔaa. Ko̱r la wä na nhiam kä bi na luny jɔw wä na nhiam jɛn ko̱r gɔaa nɔ. Raan ci guic ni wä nɛnɛ ko̱r mi cɛ nyieny. Mi can mi ca bun nɛ cɛ wä kä nyɛ yiŋ cɛ cop kä nyɛ yiŋ kä yɛ cop kä dɔm mɛ gal cɛ kɔn juic nɔ. Kärɛ dhɔl kärɛ kɛ juic dhɔl ka ni thi̱n. So buɔmɛ nɛ lɔ jun dhɔl ka thi̱n. Kä dhɔl bu cuɔrɛ diɛɛr thi̱n. Under control duŋ White Army. Jɛn ɛn te di pany bi nyuurä na kä Eastern Nuer. Ɛn wunɛ nɛ gar ma candidate nominate jɛ jɔrɔl ni tɛr ko̱r ko kɔ la kam ni raan cuɔ̱ndɛ. Raan mi cɛ duɔ lɛl la kam ni jɛ cuɔ̱ndɛ kam ni jɛ latdɛ. Cɛ rɛ kɛ mëë dan ni ci tɔɔr cɛ Nathir cɛ käp in tɔɔr kä ca käp kɛ ci tɔɔr. Ɛn te di mɛ bä kä Ulaŋ kɛnɛ Nathir tekɛ kua̱rkiɛn. Lakin gar ma kanɛ ɛ jɛ ram mi ci duɔth guäth tɔɔr. Kä jɛ ram mi nan in tɛɛr ko̱r jɛn commander in tɛɛr ko̱r. Cuɔl ma kanɛ kɛ gar ma kanɛ jɛ ram nan tɛɛr ko̱r. So kam na ran cuɔnɛ ti diaal ti ci tuɔɔti ti tekɛ win diaali ti ti de thin gar ma kanɛ tɛ ko̱r tɛ ni nhiam ko̱r cɛ ti jɔw ko̱r. Ɛn mi canɛ succeed thin tɛ thin in gar ma kanɛ lam wo ram kɛl kä commander ti kɔn kä White Army ti kɔn kua ko̱r kua jɛ lɛl. Cäŋ mi cak kɛ cɔl commander cɔl kɛ kuar White Army ram kɛl kä kuar. Ti kɔn tɛ̈r kɛ ko̱r kɛn kä ram kɛl mi successful kä nyɛn kuäär nan tɛ̈r kɛ ko̱r kɛ tëdɛ. Ku ram mi tɛ̈r kɛ ko̱r kɛ tëdɛ jɛn kuäär nan lɛl kɛ ŋa ɣä kuäär ko̱r tɛ̈r kɛ ko̱r. Kɔn la kam ni raan cuɔ̱ndɛ kä kam ni raan lia̱a̱dɛ. Kä kam ni ni kɔn kɛ duɔ̱ɔ̱r bakä kam duɔ̱ɔ̱r. So ɛ jɛ nɔnɔ ko̱r cɛ ko̱r ga jiök rɔ̱diɛn ci ga ja cikɛ cop kä ga guaŋ tekɛ ko̱r. Kɛ ɣöö ɛn cuɔl ma kanɛ raan ga ɛ wur ga guaŋ, ga guaŋ bɛ tekɛ ko̱r kɔl a kam ni raan cuɔ̱ndiɛn. Ga guaŋ tekɛ ko̱r kä ga jiök tekɛ ko̱r kä ci ga ja cop. Ga ja ban te di pany ɛ run bä banɛ kɛ liŋ ɛn wun ɛnɛ ca gua̱a̱k käp ɛ kɛn. So kɔn diaal tanɛ ko̱r ji̱ Pan Gak bänɛ ga wäär wun mi kä yot na thi̱n. Na thi̱n ko̱r ja thi̱n ko̱r cɛ lɛp. Jɛn juëëri cieŋ dan nɛnɛ ko̱r cɛ lɛp kä South Sudan ko̱r ca lɛp. Thil ram bi lɛ wee cieŋ kɛl i̱ kɔn kɛn i̱ liŋ wä nyieeny ni nani dan ci nɛ ŋäc nyieeny ni nuɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ ja̱a̱ŋ ka i̱ jɛ. Ma ka i̱ jɛ ji̱n nɛnɛ i̱ ci nyieeny nuɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ ja̱a̱ŋ mɛ ni rɔɔdu. Ɛ wi̱c ni lɛ kɛc cɛ nɛ kiɛn jiɔkɛ ni yɛn na kɛnɛ jäl dhɔl ka ko̱r. Thilɛ wä ba i̱ jiɔ dhɔl kɛnɛ guäth ɛmɛnɛ kɛ te guäth ɛmɛnɛ ca la la̱r kɛ kä motivation. Ɛmɛn dhɔl ka ko̱r. Jɛ lat ni gua̱th ti kɔn in te, lat ni gua̱th ti kɔn in te ko̱r thi̱n. Kɔn ko̱r tekɛ Pan Gak tekɛ ko̱r. Kä ni yio̱w tekɛ ko̱r. Kä ni ɛn Bintiu puɔ̱nyɛ tekɛ ko̱r. Kä rɛy Lɔkä tekɛ ko̱r. Kä rɛy Jikäny tekɛ ko̱r. Thilɛ gua̱a̱th mi thi ko̱r rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä. Nuɔ̱ɔ̱rä diaal ca kɛ kueŋ kä ɣöö ɛ bakɛ nä. Cɛ ram kɛl. Ca la ni location, ni thil location mi larkɛ, lakin jiɔkɛ ni yɛ ɣöö ko̱r. Ɛn walɛ mɛ kä dɔmɛ cäŋ cɛ la lat jɛ kɛ wun nɛ duɔr mi cɛ cop guäth mɛn ba la na cop guäth mɛn bi na kul wä nhiam. Ba kul ŋa̱c gua̱a̱n ta du thin wä tɛ kä nyɛ yiŋ ɛn tɛdi. Ba gua̱a̱ du kä ba ŋa̱c larkɛ ni gua̱a̱ du kä tɛ kä nyɛ yiŋ. So ba kulɛ rial kä ɛ dhɔl. So jɛ nan dee lar yien nɔnɔ ɛn wun nɛ kɔn tanɛ ko̱r. Ji̱n ŋuarɛ mɔ ti mɔ ki̱n wä ko̱r ɔ ŋäth ɛ wun nɛ ŋotdɛ go̱o̱rɛ ji̱n ko̱r. Mä wi̱i̱ lɛl ba inä kɛ nä ŋuɛn kɔ la wa nä ba wä yä thuak thär ɛ kälä. Ba nä ba wä nä thar kal ba wä yuɔr thar kal kä UN. Ba nä ba wä yuɔr thar kal kä UNMISS. Ba luny ba wä nä kä Makal. Mi cia dhɔl kɔ nhɔkɛ nɛ lia̱a̱ mɔ ti dual ti kuec cierɛ mi ca bi nä ŋot ɛ nä ji̱n jam. Ŋot ɛ nä ji̱ rɛy Makal. Ŋot ɛ nä ji̱ na bu ciok kɛnɛ mi cual ɛ mi cual nɛ kɔn a guɛlɛkɛ. Ŋot ɛ nakɛ ji̱ kɛn. Bärɛ nyɔn kɛ ruac kɛ nuɔ̱t tëë kɔn ci Makal ca biɛn bar kä Agwelek. Ɛn wun ɛnɛ cɛ safe ɛn wun ca rɔ bar kä Agwelek mi dan dee wun ɛ yɛn. Dee rɛ̈n ni jɛ piny. Dee rɛ wä cia dɔ dee mar Agwelek ni mi dan dee rɛ̈n ni jɛ piny kɛ wun ko̱r. Mɛ tɛ̈r jɛ bu ciok kɛn Agwelek. Duundɛ ta̱a̱ raar thi̱n yes thɛn ti ji̱ ci gɔ̱a̱r ti a gɔ̱r kɛn wa Agwelek kä cɛ te ko̱r. Banɛ ku kui̱ kɛɛl run kɛnɛ muɔlä kɛ muɔlä mi te diɛn ni kɛ pay bëë. Ɛn Agwelek tɛ ko̱r kɛ yɛ te ko̱r kɛ ɣöö raan mi cikɛ kɔn jiɛn kɛɛl kɛnɛ jɛ. Ɛ cikɛ wä jum mëë wä kä Nasir. Ɛn Agwelek kä nyɛn ba buri ni gɛr kɛ mi naŋ ja̱a̱ŋ. So den jɛ ŋa̱c bä ɣöö nɛnɛ tɛkɛ te thi̱n. Cu raan te la wä yɛ ŋut ɛ kä rɛn dee jɔɔy. Te at mäk bikɛ la nɛ kɔn. Ɛ bikɛ jal kɛɛl kɛ kɔn. Ɛ can na lo̱k. Te at mäk kɛn cikɛ bi yiëë kɛ kɔn. Ɛ banɛ yiëë kɛ ja̱a̱ŋ. Canɛ dee lo̱k. Thi tat mi dee lo̱k. Ɛ thi tat dee lo̱k ɣöö nɛnɛ tekɛ kɔn kɛɛl. So thi tat dee mi lo̱k tekɛ kɔn kɛɛl. Mä kɛn bikɛ yiëë kɛ ja̱a̱ŋ kɛ kɔn kɛɛl. Marhab. Ɛ bakɛ jiɔ marhab kä bakɛ jiɔ welcome. Banɛ yiëë kɛ ja̱a̱ŋ. Lakin mi wä kɛ butä kui̱ jäŋ ɛ bä. Canɛ kɛ bi jiɔ nɛnɛ tekɛ kɛ nɛ kɔn banɛ dhɔl kulɛ kamu. Kä nakä dhɔl ɛ kɛn cɛ bi gɔaa. Cɛ bi gɔaa. Ɛ jɛn dee lar yɛn nɔnɔ. Ɛ liɛŋä jɛ kɛ na kɛ ca wee kä kayɛ takit. Ɛn ɣöö wä lony ram mi ca yian cäŋ kuac jɛ lɛ kui̱ ma thuɔk kɛ ɣöö la wä ŋa wä jɔ̱ɔ̱c ni wala wa rɔ nyɔ tar. Rɛ walɛ lap in tueth ni lo̱ ruac kä motivation and awareness kɛ awareness and motivation. Lo̱ ruac mɛ mɔ in tueth ni mɛ dɔ̱ŋ ci mɔ thuɔk. Liɛŋä ni jɛ kɛ ca wee kayɛ ni ŋa̱c ɛn ɣöö wä lony ram mi ca yian cäŋ. Mɛ ca yian cäŋ ɛ cɔl thɔn ba lo̱ kä kayɛ ni ŋa̱c. Kä min dee yiɛn ɛ wä luny cäŋ jɛn in bɛ kuën yiɛ gɔaa mä ca yian cäŋ a puc. Ko yɛn liɛŋä ŋä gɔaa kɛ mäni yɛn tɛ̈t kɛ mäni yɛn wä liɛŋä jɛ gɔaa ni biarä pal piny. Mä ca yiɛn a puc ɛn wä luny house arrest kä Jubɛ min dee yiɛn ɛ jɛ pa̱a̱rɔmi pan cɛ näk nuɔ̱ɔ̱rä cɛ lo̱. According ti cɛ liŋ. Cɛ nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn ya̱r a bar jɛ kärɛ kɛn a pan mä bɛ kulɛ ca näk kä dɔ̱ŋ bɛ kɛ ca näk kɛ nyuɔ̱ɔ̱mɛ. Lakin pan thilɛ nuɔ̱ɔ̱r ti ca lo̱. Thil nuɔ̱ɔ̱r ti ca näk rɛy tɛ̈t ca lo̱ kɛn tɛ̈t wä ba nuɔ̱ɔ̱rä ba kɛ näk. Ɛ pa̱a̱rɔmi cɛ ŋɛ̈ny. Ŋɛ̈ny mɔ ci ŋɛ̈ny kɛ pa̱a̱rɔmi mɔ mɔ ci pa̱a̱rɔmi jɛ lo̱. Ɛ bɛ nuɔ̱ɔ̱rä näk ɣɔ̱. Dee yiɛn ɛ jɛ. Ɛ col thɔn ba lo̱. Dee yiɛn ɛ wä lo̱ nyɛ ɛ col thɔn ba lo̱. Ɛ dee yiɛn ɛ jɛ ɛ cɔl thɔn ba lo̱ kɛ ɣöö ca näk nuɔ̱ɔ̱rä ca lo̱ tɛ̈t pan. Kɛ ɣöö pan nɛy tëë na̱k kɛ naath ti jɔɔy frankly kä dua̱c kɛ na̱k kɛ paŋ ganä kɛ nɛy tëë kɔn ëë ca juɔ̱ɔ̱c kä ca nuɔ̱ɔ̱r tëë kɔn ëë bee kɛ kɛɛl ca kɛ bɛ näk kɛn. Ɛ jɛn ëë ci tuɔɔk pan nɔnɔ nuɔ̱ɔ̱rä tëë kɔn ëë ca ti ca rɔ juɔ̱ɔ̱c kɛ ti ca juɔ̱ɔ̱c kɛ kɛɛl kä kui̱ dɔm ɛmɔ ɛ kɛn ëë ca bɛ näk. Ɛ kɛn kä ca nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn te wi̱c ca bi nyɔk jiäk kɛn ca nyɔk bärä ca nä. Nin kɛ thiaŋ ca dhor waŋ ca dhor ca nuɔ̱ɔ̱r ca kɛ nä cieŋ tu cieŋ thiaŋ kä Makal ca nä ŋa̱c kɔn diaal ca nä thur nä kɛ nin. So min dee lar jɛn nin ɛ jɛn wun ɛ wuluc mi ca yiɛn ɛ puc dee yiɛn kɛ duŋ kä ɣöö ci tɛ̈t ɛ lo̱ according to ti cɛ jɛ ɛ ba nuɔ̱ɔ̱r ba nä lakin cɛ ɣöö ca kɛ lo̱ tɛ̈t diaal. Ɛ ma jɛn pa̱a̱rɔm in ɔ ciɛ lo̱ kä ɣɔɔ ɛ li̱eŋdɛ kɛ ca wee la kɛ ji̱n cuɛ naŋ ruun muɔr ca lat dɛn tɔŋ. Ɛ ka nuɔrä kakɛ nä tɛ̈t no. Kɛ min bi tuɔɔk ni walɛ ca yɛ ŋäc kä min bi tuɔɔk run ca yɛ ŋäc ɛ ŋä raan cärä kɛ yɛ. Ŋän dɛn tɔŋ ɛ ŋä raan cärä kɛ yɛ min bi tuɔɔk run kɛnɛ muɔlɛ ca yɛ dee ŋa̱c kɛ wuc ɛ lɔɔr ŋäc kɛ Kuoth. Ɛ wä tɛ̈t ba diɛ ri̱n walɛ ba kɛnɛ walɛ ba diɛ ri̱n ba nuɔrä nä kɛnɛ ba diɛ ri̱n yɔɔnɛ walɛ ba nuɔrä nä kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ ca ni jɛ ŋäc. Ŋän ca yɛ ŋäc ŋän dɛŋ. Lakin liɛŋä jɛ kɛ nɛy ti kɔn te kä Makal ɛ kɛn ci pa̱a̱rɔmi. Nɛy ti ca rɔ bar pa̱a̱rɔmi cɛ lo̱ bakɛ nä ca jɔ ja̱a̱ŋ kɛ näkɛ cɛ lo̱ lo̱ bakɛ nä. Derɛ jɛn kɛl na mi ba yiɛn ɛ Wuluny cienɛ kɛ ɣöö ɛn pa̱a̱rɔmi jɛn ga̱a̱y thani lɛ Wuluny. Kä Agwelek dɔ̱ŋ derɛ jɛ nɔnɔ. Ɛ kɛl mɛ dee lar yɛ nuɔrɛ diaal. Ɛn ɣöö nɛnɛ ɣä mi ci tuɔɔk nɔnɔ. But tɔ ba rɔ nyɔk ɛ tuɔɔk nɔ walɛ tɔ kɛ about 1 hour kɛ about 2 hour ɔ. Jiɛk ɛ bɛ mɛr kɛ kɛ bɛ jiön nɛnɛ yiey ɛ kɔn nɛnɛ ŋa maarɛ kɔn ma maarɛ kɔn puc in tɛr. Ɛ ko̱r banɛ tɛr kɛl kɛ tɛr. Ɛ ba tɛr kɛ kɔn kɛl banɛ jɛ tɛr kɛ kɛl banɛ ja̱ŋ nyuɔ̱th mi nyuɔ̱th kɛ mɔ kɛ Makal. And then banɛ nyuur kɛ Makal an kɛ tɛr kɛl. Mɛ tɛr mi ca nhɔ tɛr. Kä mi wi̱i̱ tɛ̈t but i̱ ɣëë kɔn i̱ ba kɔn i̱ mani ni ja̱ŋ ba te kɛɛl kɛ ja̱ŋ cäŋ ɛmɛ cɛ dho̱r kɔn macɛ. Kä cäŋ ɛmɛ cɛ piny na macɛ ba te kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Kä ɣɔɔ bikɛ te kɛɛl kɛ ja̱ŋdiɛn. Banɛ kɛ wi̱i̱ kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Cɛ jiɛk. Jiɛk ɛ ɣöö nɛnɛ dämuɔɔr bi na bikɛ tuɔɔm mi ci mɔny jɛn. Jiɛk kɛ rɛy tekä. Ɛn ɣöö bi raan tuɔɔm mi ci mɔny jɛn cɛ la gɔaaɛ. Kɔn ca na la tuɔɔn duɔ̱ɔ̱r kɔn wä la tuɔɔk kɛ ni kɔn duɔ̱ɔ̱r. Ɛ mä wi̱i̱ pa̱a̱r rɔɔmi mä wɛɛ wä la ram mä te ri̱t hetdɛ kä ɣöö nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ cakɛ den nä kä gɔaa. Kä mä wi̱i̱ pa̱a̱r rɔɔmi rɔ mär ja̱ŋ kä gɔaa bä. Banɛ jek kɛ ja̱ŋ kɛɛl. Ɛ jɛn gua̱a̱m ben ŋä rap a bä jiɔni yɛ kɛ duŋ dɔmɛ. Kä ɣöö nɛnɛ garä. Ja̱ŋ a puc cɛ wä rɛy dɔmɛ. Lakin bɛ go̱rɛ kärɛ wä rɛy dɔmɛ. Ja̱ŋ cɛ wä rɛy dɔmɛ. Lakin bɛ go̱rɛ kärɛ wä rɛy dɔmɛ ɛn ja̱ŋ. Cɛ ji̱ wä rɛy dɔmɛ puc. Kä mi cɔal ɛ nyɛ yiŋ. But cɛ bi jiö nɛ nɛ ɣä ɛn dɔmɛ bɛ nhɔk ja̱ŋ. Cɛ bi jiö bɛ nhɔk run kɛnɛ muɔlä kɛ next week. Ban tekɛ news ti gɔw ti bä bɛ lar yɛ. Kɛn gua̱a̱th ti bä peth thi̱n ɛn tɔ. Mä tɛkɛ mä ka lat. Diaal ɛ nyɔ cuŋ ni walɛ. Ɛn gua̱ndan nɛ wur cɔal Matay Ruɛa cɛ tɛɛl. But cɛ go̱r bi ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ kui̱ kɛ wä nɛ nɛ Matay Ruɛa cɛ wur Pan Gak kä ruaadɛ. Matay Ruɛa ɛ wur Nuɔrä. Matay Ruɛa ɛ wur mɛ ci Nuɔrä cɛ mi luäŋ ɛ länä cɛ pet ɛ la̱t kä cɛ na dieth gaat kä cɛ na dieth wunä kä cɛ na dieth ŋuanä. Ciɛ ŋän an dee ruac ni ŋän thi̱n ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö nɛnɛ raan cieŋ ɛ puc lakin nɛy ti bi ruac thi̱n kɛ nɛy ti kɔn ti nɛy ti ɣɔ̱kiɛn ko̱r dhal kɛ ji̱ ruacdu mi ci ruac kɛ raan a cieŋ mi liak ni raandu ɛlɔ̱ŋ. So nɛy ti kɔn ŋa̱c kɛ Matay kä Jikäny kɛnɛ ji̱ Bintiɛw kɛ Lɔw bikɛ ruac kɛ kui̱ Matay ba Matay ba la̱r yiëë gɔaa. Ɛn bä la bä ruac kɛ time nan ci wä tekɛ 45 day kɛ 4 day ti kɔn la lɛl kɛ dhɔran mi ci raan ku tekɛ ni̱n ti 40 bä kulɛ bä ruac gɔaa thi̱n. Bä ti kɔn in ka cuɔp ɛ tha̱a̱ŋ nath bä kulɛ bä cuɔp kɛ kui̱ gat rɔ ruɛ̈ɛ̈n ni Matay. Gat ruɛ̈ɛ̈n ni Matay bä kulɛ bä ruac kui̱dɛ gɔaa. Ku bä tha̱a̱ŋ na bä kɛ moc kɛ can ku ta̱a̱ kɛ nɛy ti ŋuan ti ŋa̱c kɛ Matay. Kä cikɛ ji̱ Pan Gak ci dee ku ruac ni ŋän kä ɣöö mi ŋän raan Pan Gak bä du Matay bɛ bä lat ŋän ɣee Matay ma no cɛ gɔaa. Raandu ba lat nɛy ti kɔn gɔy raandu, gɔy raandu ciɛ lat ji̱n lat nɛy ti ɣɔ̱kiɛn kɔn nɛn kɛ gɔy raandu ji̱n. Ciɛ ŋän ɣöö gɔaa te ri pa̱ny ɣöö ŋän ram mi gɔaa ciɛ dhɛ lat ji̱ Pan Gak. Kɛ ɣöö ŋa̱c kɛ ŋäkɛn lakin Jikäny baŋ kul nɛn ɛ kɛn kɛ Lɔw baŋ nɛn ɛ kɛn kɛ ji̱ Bintiɛw baŋ nɛn ɛ kɛn. Ba jiääk dee kɛn gɔcdɛ ba nɛn ɛ kɛn ji̱ ciɛn ya jiääk dee lar ɛ kɛn ji̱ ciɛn di lat ni gɔcdɛ ɛ kɛn ca jiääk kä dee lar dee wee dee gɔaa mä ji̱ Pan Gak. Lakin ɣöö gɔaa ɣä mä Jikäny ba wä dɛŋ gɔaa ɛ puc gɔaa ɣä kä dɛŋ mä jiäk ɛ bi Jikäny wä dɛŋ jiäk ɛ puc kä bi Lɔw wä dɛŋ jiäk ɛ puc. Kɛ ɣöö nɛ nɛn kɛ jiäkdun i̱ cɔw kiɛn ci raan rɔɔdɛ nɛn ni kua lat kɛ Jamɛl ma baar pak wä ji̱ rɔ gäptu. Jamɛl kui̱ jɛ ŋuɔ̱k ɛ mi nan ni cɛ gɔaa ŋäcni ɣöö ŋuɔ̱k ɛ cuŋ ɛ cuŋ ɛ pi̱c ɛn ɛ ɣöö ŋuɔ̱k ɛ cɛ rɔ gɔaa ŋäcni cɛ raan nɛn nɛn Jamɛl. Lakin nɛn jɛ na Jamɛl ɛ ŋuɔ̱k ɛ cɛ gɔaa. Ŋän gɔɔydä kɛnɛ jiäätdä biɛ ŋa̱c nɛy ti kɔn ni kua ŋä lɛ guic ɛ kɛn. Ciɛ bi ŋa̱c nɛy ti kɔn dieth kɛn bi wä wala dɛn tɔ̱a̱ŋ a wur mi gɔaa. Cäŋ ca̱ŋ a jiɔ raan pa̱ŋ dɛn tɔ̱a̱ŋ ci wur mi gɔaa la guɛy ni jɛ kɛ ɣöö ɛ dämaar gɔɔydä mi ŋäc ɛ jɛ ɔkɛ dɔ̱ŋ nɛn gɔɔydä kɛ ɣöö te nyun la̱t kɔ kɛɛl. Lakin ram nan te nɔnɛ jɛ ram nan nɛn ji̱ gɔaa. So mi ta̱a̱ kɛ mi jiääk biɛ nɛn Jikäny kä biɛ nɛn Lɔw kä biɛ nɛn ji̱ Bintiɛw ba guic kɛn gɔɔydä mi gɔaa kɛ jiakä ciɛ kɛ gat ruɛ̈ɛ̈n ni Matay gɔɔydɛ kɛnɛ jiäätdɛ biɛ ŋa̱c nɛy ti kɔn ti tɔ̱ ci Pan Gak kärɔ̱diɛn. Biɛ ba ŋa̱c ɛ Nuɔ̱ɔ̱rä kɛɛliw ɣöö gat ruɛ̈ɛ̈n ni Matay ɛ wur mi gɔaa kɛ wur pa̱ny kä cɛ ti ŋuan cɛ kɛ la̱t na kɛ cär mi ca kɛ di̱t ɛ wur cɔal ɛ Kɔaŋ Col ɛ Kɔaŋ gat mɛ Kɔaŋ Gordon Kɔaŋ ca kɛ wiaa ɛ Gordon Kɔaŋ. So ca kɛ wiaa mi gɔaa Matay ji̱ raan na diaal jɛn ca kɛ rɛ Gordon Kɔaŋ mɛ kuɛr kɛnɛ jɛn Gordon Kɔaŋ lo̱n bɛ ŋa̱r ɛ wiaa mɔ kɛ wun ɛ ba kɛ ŋa̱r kɛ after 45 day. Ɛn wä Matay raan na diaal. Ɛ jɛn gua̱a̱m bɛ peth thi̱n ɛnɔ ca bä wä nhiam ɛlɔ̱ŋ cɛ ɛ ner yɛn diaal ya ben.